Zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa zaangfahnak si. Bawipa nih a kan zaangfah tuk caah nihin zong Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, Evangelist, pastor, hruaitu hna, mipi Khrihfabu, Bawipa nih a kan zaangfah rih in nihin ni zong ah hin Bawipa nih chim ding in a kan timhtuah ṭhan. Cucu Bawipa zaangfahnak a si i Bawipa zaangfahnak kan hmuhmi Bawipa nih a kan chimter cuahmah lio ah hin Bawipa sinah hin kan kir khawhnak ding te hin a ngaitu vialte hna zong nih Bawipa nih nihin ni tiang hrimhrim in Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna cungah Bawipa nih bia a chim ko timi te hi nan theih khawh i cuticun nan theih khawh i Bawipa lei i sual ngaihchih in kan kir khawhnak ding ca te ah khan nihin ni zong Bawipa nih a kan timhtuah timi te kha van chim tak van duh ṭhan. Cun Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang hrimhrim hin Bawipa nih Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna caah Bawipa nih a kan thlahpiak i a kan chimter cuahmah. Cu a kan chimter cuahmahmi a rak ngaimi hna caah cun cucu thluachuah pakhatnak cu a rak si ko timi te kha kan rak chim tawnmi si i hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna hi i mi vanṭha cu nan si ve. Hi a rak ngai khomi ca cun mi vanṭha, Bawipa zaangfahnak, Bawipa nih lam onpiakmi a si tiah hin kan chim tawn. Cucu Bawipa nih lam an onpiak caah khan zei lam dah kan zulh awk a si timi te kha hngalhternak dingah Bawipa nih na lungthin an onpiakmi kha a hong si caah khan Bawipa duhnak kan hngalh tikah hin Bawipa nih a duh lomi le Bawipa nih a duhmi kan hngalh tikah hin hi a rak ngai tawntu hna zong nih Bawipa duhnak ai thimmi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim ta van duh. Cun hi online Bawipa nih a kan chimtermi hi a rak ngai te lai dingmi hna ca zongah hin Bawipa duhmi le duh lomi ramchung ramleng nih zei bantuk in dah kan nun timi Bawipa nih a kan chimter zungzal i cu a kan chimtermi an nan van theih ve tikah nan van ngaih ve tikah hin Bawipa duhnak ai thimmi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe ve hna selaw Bawipa zaangfahnak cu nan cung a phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka van duh ṭhan. Cun Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang hi a kan chimtermi cungah hin i a rak ngai tawntu tete hna zong nih nan lungthin nan ruahnak kha nan langhter ve tikah cun aw Bawipa a duh a dawmi tete kan um ve timi te kan van theih tikah hin kan tha tete zong a dam deuh i kan di te zong a van riam deuh. A ruang cu Bawipa duhnak a hngalmi tete kan um tikah Bawipa duhnak a hngal i ralṭha te i a chimmi tete kan van um tikah cun cucu di a riam tuk timi te kha ka rak chim i hihi bantuk te Bawipa duhnak a hngalmi hna Bawipa duhnak a hngal i ralṭha te i a chim ngammi a ummi hi cu kei zong nihin zei kan ti lai ka di a remnak te zong hi ka langhter ve kai lawmhnak zong ka langhter ve. Cucu nihin hin kai lawmhnak te zong an rak thei lo kho men asinatein Bawipa sin hin ka langhter lengmang. Bawipa kai lawm tuk ee nihin ahcun ee kan rak duh tukmi hna evangelist pastor hna Bawipa a duh tukmi thlacammi mi zong a tlu cuahmahmi cun thla an campiak hna tikah mi zong an dam cuahmahmi Cu evangelist pastor hna cu nihin ahcun Khrihfabu chungah an lu ah siseh, an ṭhut an dirnak hmun ah kan zoh tikah hin Bawipa na lam i an tlau cang. Cucaah cun nihin ah mipi nangmah duh lonak lei ah lam an hruai cuahmah hna zongah hin nihin ahcun dai tein an um cang. Na duhnak a rak hngalmi hna zong nih khan nai lawmhmi le lawmh lomi zong atu ah cun an hngal ti lo i nai lawmh lomi minung hna sin zongah khan an i lawm kho ve cang i minung tampi nih an duhmi an zulh cuahmahmi lam ṭhalo Khrihfabu vialte nih an zulh cuahmahmi Bawipa na duh lomi Khrihfabu nih an zulh cuahmahmi lam zongah an ṭhu an dir kho i an i lawm ve i cuticun an ṭhu an dir i. Cucaah cun zeihmanh an hngal kho ti lo ee tiah hin Bawipa sin te hin kan chim lengmang. Kan chimh lengmang tikah cun Bawipa nih a kan zaangfah hi bantuk te hin zei kan ti lai nihin ah cun biatak tein ralṭha tein a chimmi pakhat pahnih thawng te ka van theih tikah hin kaa lawm tuk ve ka di a riam tuk tiah ka tinak kha hong si. Ka di a riam tuk zeiruang ti si ahcun hi bantuk tein nihin ah kan evangelist hna le kan pastor ṭhaṭha hna nih hi bantuk lam an tlaih cang tikah hin Bawipa ṭhawnnak he a rak kal komi hna zong nihin ah cun hi bantuk in duh paoh in khua an sa a sa lomi hmanh kha dai zirziar tein an um. I Bawipa nih a kan cahpiak tami cu ṭhuro bantuk in nan nun va nem law rul bantuk in va fim u tiah a kan ti. Cucu a kan timi cu nihin ah cun rul bantuk in nihin ah Bawipa duhnak a hngalmi hna cu rul bantuk in kan zer timi hi theihter kan duh ve hna. Rul bantuk in kan zer timi te hi van i theihter hna ka van duh. Cucaah cun kan i bochanmi hna thlacam zongah kan rak in fial tawnmi hna thlacamnak in siseh thlacam piak in mi zong kan tlu cuahmah a tlu cuahmahmi hna a dam cuahmahmi hna kan rak um. Cu hna zong nih nihin ah Bawipa nih khuaruahhar in thil a tuah cangmi ah zeitluk in dah kan sual i zeitluk in dah kan sual ruang hin thil hi a si lo ning ah ai mer dih a lu le taw ai leh dih timi dirhmun kan rak phak lio hmanh ah dai zirziar tein kan ummi le Bawipa nih a lawmh lo ning in kan nun thluahmah vemi hi van hmuh tikah hin lung a fak tuk, lung a kuai tuk i hi bantuk i Bawipa nih a rak chimtermi hna an rak chuah ve tikah hin i hna zong a van ngam deuh i di zong hong riam ve timi te kha van chim tak van duh fawn. Nihin ah cun ṭih a nung tuk tuten zong Bawipa nih chimter ka duhmi cu Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna ṭih a nung tuk. Evangelist pastor hruaitu hna ṭih a nung tuk kan mifim tiam hna. Ṭih a nun tuknak Bawipa nih hin nihin zong hi chimter a ka timhmi si. Kan hnu zarh kan hnu zarh zong zarh zong a kan chimtermi kha zeidah si ti si ahcun i ṭih an nun tuk ning hruaitu hna kong mipi tiang zong ṭih a nung tuk kan ralrin a herhnak tiang zong kha Bawipa nih a kan chimter cuahmah. I tuten zong hi Bawipa nih chimter a kan duhmi cu hruaitu hna zeitluk dah ṭih nun hihi Bawipa nih chim hna law a kan duhpiak cu chim hna law an sual an ngaihchih si ahcun Bawipa nih ka zaangfah hna lai ee tiah a ti caah khan cute cu nihin ah hruaitu ca he mipi ca he nihin hi Bawipa nih chimter a kan duhmi cu a si i a tawi khawh chung tein tutan hi hman khawh kan van i zuam lai i cucu Nihin ah zeitluk in dah hruaitu hna ṭih a nun ti si ahcun Bawipa Jesuh a rak ṭum i a chimmi cu ṭih a nung tuk evangelist pastor hruaitu hna kan va fimthiam hna maw? Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Bawipa Jesuh a rak ṭum i a chimmi cu ṭihnung tuk. Nihin ah cun evangelist pastor hna a kan hruaitu hna mifim hna nih kan hngalthiam lo. Kan hngalthiam lo. Zeitluk in dah ṭih a nun, zeitluk in dah evangelist le pastor hna hruaitu hna cungah Bawipa rianṭuantu hna cungah hin zeitluk in dah Jesuh hi a rak ṭum i kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang hi a rak ṭum i a chimmi hi zeitluk in dah ṭih a nun. Cucu nan hngal lo, nan hngal lo. Nan hngalh lo caah a chimmi hi nan rel i nan theih natein nan hngalh lo ruangah zeitluk in dah ṭih a nun timi hi nan hngal lo. Nan lungthin nan ruahnak nih a hngal lo. Cucaah cun Bawipa nih an thlahpiak hna. Bawipa nih an thlahpiak hna caah hin hi an thlahpiak hna tikhin aw timi te nan van hngalhthiam i Bawipa sinah sual ngaihchih nan kir i nan zulhmi lam ṭhalo mipi kan cawnpiak hna ning le mipi a lak Bawipa duh lo ning kan hruainak hna vialte hi nan kirnak ding ca te hin Bawipa nan thlahpiak mi hna si. Cucaah cun nihin ah a bik in Theihter kan duhmi hna cu evangel pastor hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna cucu nan si ko. Cucaah cun ṭih a nung tuk, ṭih nung tuk. Bawipa nih nan kong hi a ka chimter lengmang. Cucaah cun Bawipa nih ka thenh hna lai, ka lak hna lai tiah ti lengmang. Covid in tam tuk ka lak hna i atu hi Bawipa nih a lamkip in thenh an timh hna, lak an timh hna caah ṭih an nun tuknak kha kan rak chim lengmang. Bawipa nih thenhnak, Bawipa nih laknak hi ram ṭha ka um ti hlah u. Sibawi ṭha ṭha kan nei ti hlah u. Bawipa nih caan zapi cu pakhat hnu pakhat in thenh hna lai i Bawipa nih Covid bantuk i thenh a kan duh si ahcun cucu a hlawmpi in Bawipa nih an lak ṭhan hna lai. Cucaah cun nihin ah cun Covid in a rak lak lomi hna nih khan Bawipa nih a ka zaangfah i a ka luatter tiah kan rak au. Kan rak chim tette kan khan. Kan nun ṭhannak kha tette kan khan. Asinain khakha kan rak pemh lo, kan rak pemh lo, kan rak hngalthiam lo. Bawipa nih Covid in Bawipa rianṭuantu hna a lak hna tikah khan Bawipa nih a kawh auhmi hna, a chimhhrinmi hna khan um ve. Cu tikah cun Bawipa nih a nunter ṭhan hna. Cu a nunter ṭhan hna cu Bawipa mithmai kawl ti loin Bawipa duhnak hngal dingah khan kawl ti loin an i thawh i Bawipa nih a ka nunter, Bawipa nih a ka luatter i Bawipa a ṭha tuk kan ti i Bawipa mithmai, Bawipa duhnak hngal dingah an kawl ti lo, an kawl ti lo. Tetten khaan sawhsawh, hla te hna an phuah salam. Hla te hna an phuah salam, tetten khaan sawh. Bawipa nih zei ruang dah a ka nunter? Bawipa duhnak hngal dingah, a nawl ngai dingah khan Bawipa nih a kan timhtuah ṭhan nain nihin ah cun zoh hmanh u, Bawipa nih Covid in a kan nganhmi evangelist hna, pastor hna, Bawipa mithmai nan kawl duh lo i zoh hmanh u, thil Bawipa nih a van tuah ṭhan i zeihmanh nan hngal rih lo. Cucaah cun Bawipa nih a lamkip in ka lak hna lai ti. Covid bantuk in zoh hmanh u, a caan zate cun Covid bantuk ah a hlawmpi in Bawipa nih lak ding timhtuahnak a nei. Cucaah cun hi a hlawmpi lak hlan hin pakhat hnu pakhat in an phiar hna lai. Thenhnak, laknak, rawhnak Bawipa nih a tuah hrim lai. Cucaah cun Bawipa nih a kan zaangfah tuk i nihin ni tiang hi evangel pastor cawnpiaktu hna part 1, part 2, part 3 tiang Bawipa nih a chimter. Siangkai lomi bak tuak hmanh u mu. Cucu zumhnak nan neih ahcun van hngalthiam le mah tuk cu zei ruang ah dah a si timi tiang kha nan van hngalhthiam hnga i cucu aw Bawipa lung kan tling hrim lo ee. Bawipa duhnak hi kan hngal hrim lo ee. Bible siang kan kai nain kan cawng kan fim kan thiam Reverend Dr. Bawi tampi kan la nain Bawipa duhnak hi kan rak hngal taktak lo i ta. Bawipa aw taktak hi kan rak hngal lo i ta. Kan cawnmi Bible tu cu a chim cu kan rak thiam ko hi ta. Asinain Bawipa nih a kan chawnh a hau timi te hi kan hngal duh lo, kan pep duh lo, kan hngal thiam. Bible ca hi Bawipa nih a kan cawnpiak bak. A kan cawnpiak nain hi Bible ca hi nan van rel tikah hin ti Thiang Thlarau nih cawnpiak a hau ee tiah ti. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo si ahcun nan hngalthiam lai lo ee tiah ti. Cucu nihin ahcun Bible thiang le khi Reverend Doctor a phunphun fimnak bawi tampi kan lak nain kan chim kan rel ko nain zoh hmanh u Bawipa nih a tuahmi thil kan hngalthiam ti lo cu. Cucaah cun Jesuh hi a rak ṭum i kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ṭum i kannih nih cun kan theih tawk cu zeidah kan theih ṭhan ti si ahcun Jesuh cu a kan daw tuk i tiah an ti. Pathian Fapa ngeihchun te a kan pek. Pathian nih kan Pa nih a ngeihchun te a Fapa te a kan pek. Cucu zummi cu zungzal nunnak an ngei lai tiah an ti cu mu. Kan khamhtu le kan bawi a chuak cang kan ti cu mu. Sinatein nan ruat kho ti lo cu zoh hmanh u. Cu bantuk i a zum i a cohlangmi hna cu Jesuh hi a rak ra i a cohlang a zummi hna nun cu Bawipa bia ngaih kha cu kan siangpahrang si caah kan bawi si caah cucu kan i ser cang caah kan zumh cang caah cun cucu a bia ngaih thluahmah ding i Thiang Thlarau nih cawnpiak ning kha si cu mu. Asinain cucu kan zumh kan ti tikah cun Zoh hmanh u, Bible ca Bawipa nih a kan cawnpiakmi kan hngalthiam ti lo cu. Jesuh a rak ṭum i zeitluk in dah phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna kongah ṭih a nung tukmi bia chimmi kha nan theih cu. Sinain Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lo caah nihin ah evangel pastor hna nih hruaitu hna nih nan hngalthiam ti lo. Phungbia cawnpiaktu saya hna kha a chimh hna, a cawnpiak hna tikah an thin hung bak, an thin hung bak. Zeitluk in dah ṭihnungmi kha a chim hna ti cu nan theih tuk ko cu mu. Cucu Jesuh nih phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna a cawnpiak hna i a ti mitcaw hna, lamhruaitu mitcaw hna, mihrut hna a ti hna cu. Cucu nan pep nemmam lo, nan pep nemmam lo. Nan rel nain phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan ca ṭihnung tuk in midepde hna ti tiah nan ti cu mu. Nan pep lo tuk ning cu nihin ah kan pale hna, hruaitu hna, Bawipa rianṭuantu hna zeitluk in nan pep lo a langh ning cu nan nun nih a langhter ko cu. Zei ruangah? Zeitluk ṭihnung in dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih an ti ve hna timi hi nan i hngal nemmam lo cu. Nan i hngal lo. Cucaah cun nan i hngalh khawhnak dingah khan Bawipa nih an thlahpiak ve hna cu mu. Zeitluk in dah Jesuh nih khan a rak ṭum tikah a rak rat tikah khan phungbia cawnpiaktu saya hna kha a chimhmi hna kha zeitluk in dah ṭihnun ti nan hngalthiam lo. Nihin a Lai miphun Chin miphun hna cung zongah zeitluk in dah Jesuh nih tuah hmanh mu Bawipa rianṭuantu hna phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna ti cu mu cucu nan van hngalthiam ti lo cu kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak selaw kannih zong a kan ti timi kha nan hngalh lai i zeidah nan thim lai? Phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan maw Jesuh hi thah nan duh ve ṭhan lai? Tuak hmanh mu. Cucaah cun nan hngalthiam ti lo cu Thiang Thlarau nih cawnpiak ding a si nain khakha Thiang Thlarau nih an cawnpiak ti hna lo. Cucaah cun phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna a timi kha nihin ah evangelist le pastor hruaitu hna Bawipa rianṭuantu hna ti si ve ko cu. Cucu daw Jesuh a rak ṭum tikah a chimmi biafang hi zeitluk in dah ṭih a nun. Hi tluk ṭih a nungmi nan hngalthiam lo cu. Rak hngalthiam law, hngalthiam law atu hin ve ah nan duh naisai la lo. Nan ṭih tuk lai i nan kir hrim ko lai. Bawipa nih hitihin auter zong hi chimter lengmang le auter lengmang zong hi a hau hnga lo. Zeiruang ti cun nan hngalthiam lo ca te ah khan Bawipa nih an auter lengmang cu. Cucu zeitik ah dah nan van hngalh khawh ve te lai? Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna ti hna tik hin nihin ah cucu nan si ve lo maw? Biahalnak a tuah hmanh u. Nanmah tein tuah hmanh u. Bawipa duh lo ning mipi kan hruai cuahmah mi hna le kan cawnpiak cuahmah mi hna hi nan ruat kho ti lo cu zeitluk in a ṭihnun nanmah duhmi lam nan zulh riangmang i tuak hmanh u mu. Phungbia cawnpiaktu sia hna a ti bantuk tein nanmah nih nan ser chommi nan zulh cuahmah ve ko mi tuak hmanh u mu. Bawipa Jesuh nih fial lomi lam ah hehchet zulh i mipi mino hehchet cawnpiak chimh le rel Nanmah sual ruangah, nanmah sual ruang bak i, sual ruang bak i kan ton cuahmahmi mino he, ngakchia he, tar he, tuah hmanh u, no he tar he, inn le lo tiang zong nih, saram tiang zong nih, innzuat saṭhil zong nih, thingkung ram hnah zong nih a tuarnak hi evangelist pastor hna hruaitu hna ruangah a si ve timi hi nan thei kho lo maw? Khuaisan rak i tuah hmanh u. Rak tuah hmanh u. Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo ca cu kan cawnpiak cu law hi bantuk kan nun ruang ah hin dawh hi bantuk in harnak kan ton timi nan van hngalh ve hnga le Jesuh nih a chimmi hi kanmah pe kan rak si hi timi nan van hngalh khawh hnga i sual ngaihchih tein nan kir riangmang hnga cu mu. Nan kir hnga i zeitluk in dah Bawipa ai lawmh hnga. Bawipa cu mu a ṭha tuk i sual ngaihchih a kir cu Bawipa nih cohlan bak cu. Kan zulhmi lam ṭhalo kan mertak si ahcun mipi thihnak Bawipa duh lonak lam i kan zulh pi hna kan kalpi hna nak i kan kirpi ṭhan hna cun Bawipa a lawm tuk hnga cu. Cucu pei si cu nihin ah Jesuh nih zeitluk in dah pastor le evangelist hna Bawipa rianṭuantu hna zeitluk in dah ṭihnunnak a chim ko hi teh. Tuah hmanh u, Matthai 23 cu kha nan theih tukmi si cu mu. Tampi nih thawngṭha zong kan chim, asinain kan chim tik hin zeitindah an chim timi tiang zong kha zoh hmanh u. kan hngalh ning le kan chim ning zong kha kan nunnak caah a phan maw timi tiang kha nan ruat kho ti lo cu mu. Cucaah cun ka van rel ta hmanh lah ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Mipi zong ṭih a nung tuk. Tutan hi Evangel pastor hruaitu hna kan mifim thiam hna maw? Ka fim ka thiam ka ṭha timi hruaitu hna maw? Ṭih a nung tuk. Nan ca ṭih nung tuk. Nihin ah cun zunhla te hna kan ram pakhat pahnih an thih caan ah zunhla te hna kan lawh hna si lo mei? Nan lawh cawk hna hlah lo. Nihin ah zunhla lawh a thiammi hna tampi an chuak tu. Nihin ah evangel pastor hna, mifim thiam hna, Farasi mi ka ṭha timi hna, nihin ah hruaitu hna, ka ṭha, ka fim, ka fel a ti i Bawipa duhnak a si lomi a kal cuahmah vialte hna hi zunhla nan lawh cawk hna la maw? Tuak hmanh u mu. Zunhla lawh nan duh si ahcun tha le zaang atu i tim tuah u. Ṭih a nung tuk hi sual ngaihchih an kir duh lo si cun lawh cawk lo nan nei lai. Zunhla lawh thiam hna, ṭah a ṭap khomi hna, nu hna, pa hna, sawm hna u, group tuah u, ṭap hna seh, ai hna seh, tuah hmanh u. Kan hmuhmi cu YouTube kan van kau tikah, TV kan van kau tikah cun zeidah kan hmuh ti si ahcun zunhla, ngeihhla, hei ti ti hna kan chim cu mu. Atu cu rak zoh hmanh u. Evangelist pastor hruaitu hna, ka fim ka thiam timi hna zunhla nan lawh cawk te la maw? Tuak hmanh u. Cucu ready in um thluahmah ko. Nan lawh cuahmah hna lai, nan lawh cuahmah hna lai. Cucaah ṭih a nung tuk. Mipi hna zong hi zawn ah ka van chimmi ah hin atu ka van rel lai dingmi hin Matthai thawngṭha ngan 23 chung tlawmpal tlawmpal te kan lak hna lai i kan chim hna lai. Cucu kan hngalh khawhnak dingah cun mipi zong nih zei lam dah kan zulh ve lai timi kan hngalh khawhnak dingah nihin ah cun mipi chung zong in kan i tong i pakhat nih a timi cu ka chimmi cu Bawipa nih a ka chimtermi cu ka chimh tawn hna i ka phaknak paoh ah kei cu ka chim. Mu Bawipa nih online tein a kan chimter tikah hin online tein nan ti khawh men. Bawipa nih a kawhnak hmun, a ka phakternak hmun ahcun Bawipa nih chim a ka timi cu ka chim bak cu, ka chim bak, ka chimh bak hna. Hruaitu an si pat, hruai lotu an si pat ah Bawipa nih chim a ka tinak hmun, a ka luhternak hmun paoh cu ka chim bak. Cucu nihin ah cun kan i thawh ve i Khrihfabu chungah evangelist zong kan lut ve te. Bawipa nih lam a kan onpiak kan ti nain Bawipa nih a kan duhpiakmi kan chim ti lo cu Bawipa nih kirpi hna selaw, chim hna selaw, i let hna seh ti a duhmi zong kha kan chim hna lo cu. Cucaah cun Bawipa nih a kan onpiak kan ti ko nain Bawipa duhmi kan chim lo. A dang tu kan chim. Cucu pei Khrihfabu khuakhannak cu ti Satan khuakhannak si caah cu khuakhannak chung i a lutmi nan si e tiah kan ti tawn hna. Nan pep kho lo. Bawipa duhmi hna, Bawipa dawmi hna nan van pep kho deuh lonak te kha makhatte kha hong si. Cucu Bawipa nih an onpiak si cun nihin ah Bawipa lam an tlaunak hin na kirpi ding cu. Cucu Bawipa nih an duhpiak caah cu. Cucu pei nihin ah cun Bawipa nih a onpiaknak hmun cun kei cu ka chimh thluahmah hna. Bawipa nih chim hna, Pathian pennak chung an lut kho la lo hi chim hna kir hna seh tiah a kan ti i cucu he chek ka chimh hna. Ka chimh hna i a timi cu nan zulhmi hi thihnak lam pei si ko hi. Hruaitu hna kong, pastor hna kong Bawipa na ka chimter cuahmah tik hin nan hngalthiam lo maw tiah a ti tikah cun ah hihi a kan hlen taktak ko. Bawipa bia si ṭung lo hihi an an zulhtermi lam hna le an chimmi lam hi Bawipa duhning si ṭung lo. Jesuh nih a kan cawnpiakmi si ṭung lo tiah Bible ka van chimh hna tikah cun ah a si tak. Jesuh cawnpiaknak si tak lo ee tiah an van theih. Asiahcun ziah nan zulh kun tiah ka ti hna tikah cun a kan hlen zongah zulh na hau ko. Siahawr ram ah nan tlak ve lai, nan thi ko lai te tiah ka van ti hna tikah cun kan thih hau ko lai ee tiah a ka ti bak cu mu kha. Cucu nihin ah hruaitu pastor hna nih minung thihnak lam ah an hruai hna tikah khurtlaknak rap ah an kalpi cuahmah hna nain ka chimh cuahmah hna nain kan zulh ko ee an ti cu mu ka tuak u. Cucaah cun mipi hna zong Bawipa ka duh ka duh nan ti hna lai caah hin nan duhnak cu Bawipa nih a hngalh ko la. Asiahcun Bawipa nih ti an hmuh ko hna caah khan nihin ah thihnak lam ah cun nan kal cuahmah ve. Pastor hna nih Bawipa bia lo ning in an a kan hruainak ah hin nan i tel maw? Nan um maw? Nan zul ve hna maw? An khuakhannak chungah nan i tel ve maw timi kha rak i theih u law mipi zong cucu nan i theih khawh lai lo caah kan ti. Nan i theih khawh si ahcun zeidah na tuah timi kha um cang. Na zul ve maw? Na tuah ve maw? Na ṭih hna maw? Timi kha ra ve cang lai. Na zulh ko hna dah? Tiah ra ve cang lai. Phungbia cawnpiaktu sia hna, Farasi mi hna, midepde hna tiah ti. Tuah hmanh u. Bawipa Pathian bia cu a latu nan si, a chimtu nan si tiah ti hna mu. Moses nawlbia cu cucun khat khan si tiah a chimtu nan si tiah Matthai thawngṭha a ngan 23 chungah cucu ti hna. A hme pakhat pathum ah pali tiang kan hei peh si ahcun cucu a ti hna. Tuah hmanh u. Cucu khakha latu nan si tiah ti. Nihin ah pastor hna zong Bible siang kan kai nan ti, hruaitu kan si nan ti, evangelist kan si nan ti, a vakmi kan si nan ti, zeitluk in dah Jesuh nih a chimmi ṭih a nun hi nan hngal maw? Ka rel lai mu, rel lai. Kha van rel lai, tutan cu vai ah ngan deuh in ka van ṭial ti lo i mithmaan he van rel hau. Ha zoh hmanh hna usih mu. Ṭih a nun tukmi evangelist pastor hna hruaitu hna zeitluk in dah ka fim ka thiam ka ṭha timi hna hruaitu hna ṭih a nun timi te hi ka van rel ṭhan la mu kha kan lung hong fimnak ding caah. Jesuh nih mizapi hna le ti a zultu hna kha a thawh hna i ti phungbia cawnpiaktu saya hna hi le Farasi mi hna hi Moses nawlbia hi a sullam cucu a si tiah a titu an si. Cucaah an in chimhmi hna paoh cu ti nan ngaih le nan zulh a herh tiah ti. Hi zawn te hi ka van fianter ta lai. Moses nawlbia kha cucu khakha a si tiah a chimtu an si caah hin ti zoh hmanh u mu, nan ngaih le nan zulh a herh ee tiah ti. Asinain hi a chim duhnak hi mipi zong nih nan pep hau cu. Hruaitu nan pep lo zong mipi nan pep hau. Zeiruang ti si ahcun hruaitu mitcaw an si cang caah hin Pathian nih cuticun ti a ti lai, Jesuh nih cuticun ti ti lai i an zul ti la lo, an tuah ti la lo. Kha caah khan nannih nih cun zul ko u, tuah u, Pathian nih tuah u a timi cu tuah u, zul u tiah cun zul u, zeidang vialte nak Pathian pennak kawl u a ti si ahcun kawl u nannih cu nan hmuh lai e ti bak kha si cu. Asinain hi zawn hin kan i lak sual i hruaitu lei biangaih le zulh ding na ti si ahcun thihnak lam ah an i zulh an i hruai si ahcun hihi Jesuh nih va ngai u law va zul u a ti lo cu. Nan theihthiamnak ding ahcun phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna hi nan theih dingmi cu i ralring u a ti lengmang hna. Jesuh nih nihin ah evangelist pastor hruaitu hna hi i ralring u a ti ve hna cu. Nan van theih khawhnak ding ahcun Bawipa Jesuh bia an zulh si ahcun kan zulh bak ding. Zeidang vialte na an Pathian pennak le dinnak kawl u a ti i an kawl ahcun kan kawl bak ding. Mipi zong nih cucu a kan chim duhmi si cu kan theihthiamnak ding ahcun. Nihin ah nan van theih khawhnak ding ahcun ralkap kan doh lai an ti si ahcun na zul la maw? Tuah hmanh. Jesuh nih va zul ve an ti lo cu. Ral kan tuk lai, kan doh lai, kan thah hna lai an tiah phaisa Jesuh nih a kan pekmi phaisa tha le zaang kan pek i phaisa a kan pekmi chaw le va tiang lai kan nawn lai tiah an ti tikah khin nihin ah evangelist pastor hruaitu hna nih an ti tikah khin va zul hna u a ti maw? Tuah hmanh u. Nan lung a fiannak ding ah hin cucaah cun va zul hna u, va tuah u a ti lo cu. Va ngai u a ti lo cu. Nan theih khawhnak ding ah cun cucaah zei a tim? Moses nawlbia sullam cucu a si kha tiah a titu an si. Cucaah an in chimhmi hna paoh cu nan ngaih le nan zulh a herh. Asinain anmah nawl bel i cawn hlah u, zeicahtiah an chimmi kha an tuah lo tiah ti cu kha tuak hmanh u. Pathian bia an chimmi kha dawh Bawipa Jesuh nih a ti duhnak cu Pathian nih a bia bia atu cu Jesuh rak ra i zeidang vialte na an Pathian pennak kawl u a timi kha an chim hau cang. Cucu si tiah an chim cang lai. Cucu an chim si ahcun kannih nih cu kan kawl bak ding. Annih cu an tuah lo zongah kha tuak hmanh u. Cucu mipi kan rian ai dennak ṭih a nunnak zong kha ai dang lai. Cucaah cun kha tuak hmanh u mu an annih cu an tuah lo ti. Pathian bia hi an chim sawhsawh an rel sawhsawh an tuah lo ti. Cucaah nihin ah evangel pastor hna zoh tuah u ca zoh tuah u ca. An chimmi an tuah maw? Bawipa Jesuh nih ral va doh u a ti maw? Ti hlah. An tuah maw? Tuah. An tuahmi ah na zul maw? Na zulh ding si maw? Kan zulh awk si maw? Kan sual ruang tu a si timi hi in chim hna selaw, aw kan sual ruang maw si tiah kan zapi tein sual in ngaihchih ding si ko. Cucu si ko. Jesuh nih a kan cawnpiak duhnak kha kan hngalhthiam hau. Cucaah ṭih a nun tuk venak pakhat kan van peh rih lai. Matthai thawngṭha a ngan 23 a hme pakhat in pahnih kha atu kha ka van chim cu mu. Atu cu zohhmanh u, a hme hlei nga nak ka ti kha ka van chim ṭhan la mu. Zeitluk in dah ṭih a nun? Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan caah ngaihchia a va si dah. Midepde hna ti lungthleng pakhat umter awkah rili kip kha nan tan i ram kip ah nan kal i lungthleng pakhat nan umter tikah cupa cu nanmah helfa nan simi a let hnih ah nan canter ti bak si cu tuah hmanh u. Cu zawn te cu hi phungbia cawnpiaktu saya hna tiah nan rel nain zei ruang dah nan hngalh khawh lo? Thiang Thlarau nih cawnpiak ve hau timi kha kan chim lengmang cu. Thiang Thlarau nih cawnpiakmi i bochan duh loin kanmah fim cawnnak le Baibal thiam tuknak, cawn i thiam tuknak kha nan i bochannak a langh tuknak cu kan i bochan lo nan ti khawh men. Kan i bochan lo nan ti khawh men. A langhtertu hi nan hngalh lonak nih hin a langhter ko cu. Cutluk i ṭih a nungmi cu ramkip ah nan kal ti nihin evangelist zong te pastor hna zong te pakhat le pakhat ramkip nan auhnak vialte te tuak hmanh u hruaitu hna tuak hmanh u nan caah hi bantuk Bawipa na kan chimter hin nan i ngaihchih khawhnak dingah kan palh ko timi nan hngalhthiamnak dingah Bawipa nih thlahpiakmi si cu. Cucaah cun ramkip ah nan kal i a ti hna cu mu nanmah kha hilfa nan si ti. Pakhat mu hilfa pakhat nan si a ti hna. Cu tikah cu a van pehmi nan van hngalhthiamnak ding ahcun ramkip ah khan nan kal i rili kip kha nan ten hna i vanlawng nan zuang a kemkip kha nan kal i ti hilfa pakhat nan si cang kha mu. Cu vialte hna cun nan va cawnpiak hna tikah khan an lungthlengmi pakhat te um a si ahcun ee ti cu let hnih nanmah hilfa nan si cang i a let hnih ah nan chuahter hna ee ti bak cu cucu ṭih a nung tukmi ṭih a nung tukmi cutuk in kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hi a ṭha tuk tiah nan i chim sek cu mu. Cucu an timi hna nan hngal fawn ti lo. Cucu Jesuh nih a kan timi hi kanmah evangelist pastor hruaitu kan si ti van i thei ve u law Jesuh a ṭha tuk tiah nan chim peng ko lai maw? Hngal u law Bawipa kan palh ee, kan sual ee, mipi a ping ah kan hruai hna ee, van i hngal u law kir u law Bawipa a ṭhatnak kha khuaruahhar nan chimh khawh hna la cu. Atu cu nan chim kho lo cu te. Zeiruang hilfa nan si riangmang i nan va chuahtermi hna kha ramkip ah mu nan theih dingmi cu cu nan cawnpiak hna i a nung ai thlengmi khi hilfa let hi an chuah ko. Atu ah ka hmuhmi hna cu an mak tuk, an mak tuk. Nanmah let thih bak ah an chuah ko. A hmaan tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chimmi a hmaan tuk cu. Biatak a chim i biatak a sining te ka hmuh thliahmah ko. Kha cucu zeitluk dah ṭihnun ti kha nan hngalh. Nan rak hngal lo cu mu. Cucu nan hngalh khawhnak ding tiah Bawipa nih an ṭhahpiak ve mi hna cu mu. Kha tuak hmanh u. Atu cu hi bantuk kan chim tik an dawh. Pastor hruaitu kan mifimthiam hna nih na kan huat caw. Tuak hmanh u. Cun mipi chung zongah na kan huat khawh cu a mak ka ti tuk cu. Bawipa bia a tlin caah mu. Bawipa bia hi a tlin caah a si ko i a mak ka ti tuk ve. A mak ka ti tuk ve. Tuah hmanh u. Bawi nan tuah cuah mah ko mi hi mipi zong nih nan zulh cuahmah Bawipa nan hlawt piak mang i Bawipa lam nan tlau cuahmah ko mi hi Bawipa na kan chimtermi hi i lawmh ding khi a si ko nakin nan i lawmh khawh lonak kha ka theihthiam ko. Ka theihthiam ko. Tuah hmanh u. Ṭih a nung tuk cu. Ṭih a nung tuk. Hell fale nih ti kan van chap ta rih la mu. Cu chung thiamthiam ah phungbia cawnpiaktu saya hna nan ca ngaihchia va si dah tiah a timi te hi 23 a ngan 23 chung i Vei ah khan kan van rel ko rih hmanh la maw? A sullam te kan van langhter ta rih lai. Vei ah khan a hme a hme 29 i 29 in 30 34 tiang kan van peh law hmanh la maw? Ṭih a nung tuk cu. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi mi hna nan ca ngaihchia a si. A va si dah! Mi depde hna, profet kha thlan ṭhaṭha nan serpiak hna i ti mithi mithiang mi lung mithiang mi hna lungphun kha nan ṭam tiah ti hna mu kha tam tuk kan langhter ti la lo mu kha nan ṭamh ti zoh hmanh u mu cun a ti nan i thawh i ti cu kha a biapi tukmi mu chim ka duhmi Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, evangel pastor hna, hruaitu hna nan i hngalh khawhnak ding ahcun hika lawngte hi ka van rel dih lai. Cun a ti, 20 30nak te ah cun an i thawh, nan i thawh i ti hna. Nannih cu kan pupa hna chan ah hin ti rak um u sih law annih tuahmi hi cu kan tuah hnga lo i an ti. Kan pupa hna chan ah rak um u sih law annih tuahmi kan tuah hnga lo i an ti. Kan tuah hnga lo i ti. Kannih kannih cu ti kan pupa hna chan ah hin rak um u sih law annih tuahmi hi cu kan tuah hnga lo i profet hna hi cu kan that hna hnga lo nan ti a ti hna. Bawipa Jesuh nih a ti hna tikah cun zoh hmanh mu. Anmah nih an timi mu kha cucaah a ti ṭhan hna. Cucaah nan cucaah cucaah nanmah hrimhrim hi ti profet a rak thattu hna tefa nan si kha nan fianter ti bak ah si cu. Profet a rak thattu hna Bawipa nawl ngai duh bak lo i profet a rak thattu hna mithiang a rak thattu hna kha Cu hna tefa nan si cu nan fianter e ti bak ah ti cu mu. Tuak hmanh u. Cucu nihin ah nan van theih ve dingmi cu kan pale hna, hruaitu hna, evangel pastor hna, zoh hmanh u. Cu bantuk hna tefa kha nan rak chuak ve tinak si cu. Cu hna chan ah Bawipa Jesuh nih a rat i a chimh hna khan nan pupa hna An tefa nan si kha nan fianter ti. Cun hna Bawipa Jesuh nih an tefa nan si kha nan fianter a timi kha nihin ah cun evangel pastor hna mipi lam i a tlaupi cuahmah mi hna lih le hrokhrawl in Bawipa bia si lomi hna a hruai cuahmah mi mi a that cuahmah mi hna hi cu hna tefa cu pei nan si ve cu timi te hi nan i theih khawhnak ding te khan van i chimh hna kha ka van duh. Cucu Bawipa le nan kir khawhnak ding caah a si timi te kha nan rak theih khawhnak ding caah. I ti nan pupa hna nih an rak thawkmi cu lim lawlaw ko u ti rul hna rul fale hna zeitindah hell chung tla ding i biaceihnak cu kan luat kho lai tiah nan i ruah ti bak si ko kha tuak hmanh u kha rul hna rul fale hna ti bak si cu kha thok lawlaw ko law ti nihin ah nan thok law lai maw nan i ngaihchih lai dah nihin ah kan evangelist kan pastor hna hruaitu hna mipi Bawipa duh lo ning a hruai cuahmah mi hna nihin ah Bawipa duh lo ning vei ah kan. an hruai hna lo tiah nan ruah sual lai. Nihin ah Khrihfabu vialte hna nihin ah Bawipa hruai lo ning lawng tein kan ralpa Satan khuakhannak lawng tein a kalmi minung duh ning lawng te ai hruaimi nan si timi te kha theihter ṭhan kan duh hna. Cucu nan tlinter lai maw tiah tunai ah ka van relmi te kha nan tlinter ve lai maw asiloah nan i ngaihchih lai dah timi Bawipa bia theihter kan duh hna. Kha cucaah cun zei a ti rih? E, maka zawn tiah i ti nan pupa hna nih an rak thawkmi cu lim lawlaw ko u ti rul hna rul fale hna zeitindah hell chung tla ding biaceihnak cu kan luat kho lai tiah nan i ruah. Hihi kan chimh hna, profet hna le mifim hna le cawnpiaktu hna kha kan pek hna lai. A cheu cu nan rak thah hna lai, a cheu cu vailam ah thir in thir in nan rak khenh chih hna lai. A cheu cu nan pumhnak inn ah fung in nan tuk hna lai i khua khat hnu khua khat nan dawi hna lai timi tiang kha van si selaw van tuak hmanh u. Cucu nan van hngalhthiamnak ning te ahcun zeitluk in dah ṭih a nun cawnpiaktu hna evangelist pastor hruaitu hna zeitluk in dah ṭih nun Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang hrimhrim a rak ṭum i a rak kan chimhmi hi nan hngalh lo ca cu nan van pemh lo ca cu Thiang Thlarau nih cawnpiak kha nan i bochan duh lo i kan fim cawnnak kha kan i bochan tuk caah ka fim ka thiam bawi kan laknak a tam tuk caah Bible siang kan kai fim cawnnak kan dih kan i phorhlaw tuk i cucaah cun pei Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo caah hi tluk ṭih a nungmi Bawipa Jesuh nih a kan ti cuahmah komi hi cucu nan pemh kho lo i pei atu Bawipa nih an thlahpiak cuahmah ve hna cu. Cucu nan pemh pemh lo nan um lai, nan thok lawlaw lai maw? An pupa hna Bawipa Jesuh nih cawnpiaktu kan thlah hnawh hna lai, profet kan thlahpiak hna lai a ti. Nan rak thah hna lai, nan rak dawi hna lai timi kha Bawipa Jesuh nih a chimmi kha an tuah cuahmah hna maw? Lamkaltu hna kha an hrem hna maw? An that hna maw? That bak, hrem bak hna, a tling bak. Nan peh ve lawlaw la maw? Lai miphun hna, Chin miphun hna, nan peh ve lai maw? An tefa hna, nan tlinter ve lawlaw la maw? Tuah hmanh u. Cucu nan thin hung hlah u. Nan i ngaihchihnak, nan hngalhthiamnak ding ah hin Bawipa lam in nan tlaunak nihin ah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi pakhat hmanh si ṭung lo. Khrihfabu kan dirh ning le kan ṭhut kan dir ning hi aho Khrihfabu dirh ning dah si? Nan hngal maw? Satan dirh ning pei nan kal ko hi. Nan hngal khawh lo caah kan van i chimh dih hna mu. Democracy a kalmi Khrihfabu vialte hi Bawipa lamhruainak ma si? Democracy cu mah duh thimnak timi si cu mu. Mah duh thimnak si. Nihin ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang nih cun duh thimnak a ti maw? Keimah duhnak i thim u law nan nung lai e. Thiang Thlarau nih an cawnpiakmi hna kha zul u law nan nung lai e. Cu si loin nanmah lungkhon ning le nanmah duhning nan lungthin a duhmi paoh nan zulh nan tuah si ahcun nan thi ko lai e tiah ti si lo mei? Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan siangpahrang cawnpiakmi Khrihfabu nan si lo. Nan thut dir ning a si lo cu te. Nan ngaihchih ding kha Bawipa nan atu an chimh cuahmah hna cu. Democracy timin nan kal diangmah cu khuaruahhar cu Taluk movie khi nan zoh bal hnga maw tiah theihter kan duh ve hna. Taluk khi va zoh hmanh u. Pathian pennak chung i a lutmi hna rethei lengmang tein Pathian bia na ruah hna tlawm tete, innchung tete hna. Asinain Khrihfabu a bupi a um khomi cu khuachia khuakhannak chungah a ummi an si i cozah he zong an rem. An duhning paoh in cozah duhning an um ve kho. Cucu democracy an kal ve. Satan lamhruainak. Zoh hmanh u. Cu tikah cun Bawipa pennak chung i Bawipa duhnak ai thim hna cu anmah bing tein inn khat hnu inn khat te an i chawn, an i pum, phone tein vai au cio la cu mu. An vai pum tlawm te kha Bawipa bia hlei ruah hlan sa an vai lok ning khi nan zoh bal maw? Cu bantuk nihin ah Lai miphun zong, Chin miphun zong hi nihin ah Khrihfabu Khrihfabu dirmi hi nan in ngaihchih lo sin hi Khrihfabu chungah zeitluk in dah ṭih nun zeitluk in dah ṭih nun Hi Khrihfabu nan umnak hin ṭih a nung tuk hi. Khrihfabu chung hin mei alh ti lai nan ṭih tuk, ṭih tuk ding si lo maw? Bawipa lamhruainak zulh duh lo cun mei alh si lo te. Thil Bawipa nih tuah ti si lo te. Nannih cu minung pakhat a ra i te nihin ah cun sianginn te hna khin misual pakhat a lut i an ti. Terin an rak chim ahcun TV an rak chuahter cun a va luh hnawh hna i meithal a kah hna e ti si mu. A kah hna i misual pa a thluak a tling khi a hrutmi a thluak tling lomi a si e ti an ti cu mu. A ruang an thei ti lo cu mu. Cucu bantuk hna cu zei ruang ah dah cucu Bawipa nih nawl a pek? A awnh timi tiang khan nan pemh ti lo. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfabu zong harnak ngan tuk nih an tlunh te hna lai. A fak tuk te la lo maw? Khrihfabu hna, Bawipa duhning nan nun ṭung lo. Bawipa lamhruainak salongpi thla nan cam. Bawipa kan thlacamnak a kan leh e cuai khai nan ti. Kir nan duh hlei lomi, Bawipa nih thihnak an khamhmi hna, an khamh hna zongah Bawipa ṭha tuk nan ti, nan duh ning paoh nan kal ṭhiamṭhiam. Tuah hmanh u, Thiang Thlarau a rak lut i Thiang Thlarau nih bia chim hmanh ah nan duh lo i nanmah minung khuakhannak lawngte nan zulh ṭhiamṭhiam. Tuah hmanh u. Nihin ah cu bantuk i atu nai kan rak rel kha nanmah hilfa nan simi a let hnih nan chuahter tiah a ti kha mu. Bawipa Jesuh na chimmi kha mu nan van hngalh lo tuk ning nan van pemh lo tuk ning kan evangelist kan pastor hna hruaitu hna zoh hmanh u. Nihin ah kan ram lei i ral a doh cuahmah mi te hna khi Bawipa nih a khamh hna cu mu. Bawipa nih ral doh u ti kha a cawnpiak mi hna si lo cu. Asinain Bawipa sin ah tha tein va cam i Bawipa na zaangfah lai zeitik ah dah Bawipa nih an ka hngalh lai i ka sin an kir lai i hi bantuk ral tuk le doh hau lo tein Bawipa nih ka zaangfah hna lai e timi an hngalh lai ti ah hin Bawipa nih a hei khamh tawn hna. A si lo ning pin thla an cam. Tuah hmanh hell pha let hnih na chuahter hna cu. Tuah hmanh u. Nihin na pastor hruaitu Bawipa ṭihmi rak si u law, Bawipa aw hngal bakmi rak si u law, Bawipa bia a zulmi te rak si u law, nihin ah ral a doh cuahmah mi hna nih khin an ton cuahmah khin an sual an ngaihchih hnga cu. Zoh hmanh u, hell fa pahnih let hnih nan chuahter timi hi theihter kan duh hna. Nihin ah kan khua le kan ram ral dohnak hmun ah hehchan mi an thah cuahmah mi khi nanmah ruang mi an thah cuahmah mi khi nanmah ruang meithal nan cawkpiak hna anmah le mah nan kahter mi hna khi khi hna nih ralram an umnak ah ral an dohnak ah an i thawh i thla an cam cu Bawipa kan zaangfah Bawipa kan bawm kan khamh an ti cu cucu Rul zer i a zermi hna ah an chuak cang cu. Tuah hmanh u. Rak fim law, Bawipa rak ṭih law, Bawipa lam rak zul law, zeidah a ra hnga? Rak ruat hmanh u. Kan evangelist kan pastor hna, Bawipa nih an cawnpiak hna tikah hin, Bawipa nih an thlahpiak hna tikah hin zeirel lo in rak um hlah u. Nan thinhung hlah u, thinhun lei ngai hlah u. Nan sual i ngaihchih ko. Zoh hmanh u. Khrihfabu hna, Thiang Thlarau lamhruainak rak zul u law nihin hi bantuk kan tong hnga lo cu. Nihin ah ralram i ummi hna nih thlan cam ning hi a hmaan lo ning in biatak a si lomi in lih in thlan cam hnga lo cu. Bawipa bia rak ngai u law lih in thlan cam hnga lo cu. Bawipa bia rak ngai u law Ral hi Bawipa na doh u a kan timi si lo ee, kan sual ruangah si ko ee, kan palh ruangah si ko ee. NLD nih dinlonak an lak timi hi nihin ah kan khua le kan ram ah ziknawh a khat. Bawipa duhning kan nung lo. Khrihfabu zong ah democracy in kan kal. Democracy timi cu ṭha tein na dothlat si ahcun Satan hruainak si timi na van theih si ahcun kanmah ruangah hihi thil hi a chuakmi si ko timi kha rak cawnpiak kho hna law. Nihin ral a doh cuahmah mi hna nih harnak an van ton tikah an hawipa nih hliamhma van tuar tikah khan Bawipa ka sual ruangah si, Bawipa kan sual ruangah si, Bawipa rak ka ngaithiam ko tiah thlan cam an au hnga i Bawipa zaangfahnak an hmu deuh hnga lo maw? Ruat hmanh u, ruat hmanh u. Bawipa nih a chimmi hi A mak tuk cu. Kan hngalhthiam lo caah cu kan hngalhthiam lo caah cun kan hngalh kan Bawipa nih a kan hngalhter. Kan hngalh khawh lomi Bawipa nih a kan hngalhter cu Bawipa nih a kan hngalhter tikhin lungkhong in ma kan um ve lai timi kha nan theih awk bak si cu. Lungkhong kan um ko si ahcun Bawipa Jesuh nih a chimmi hi kan relpiak cang hna kha ṭih a nung tuk cu. Helfa pakhat nan si. Helfa nan cawnpiakmi hna tu ramkip ah nan kal i nihin ah ral kan doh awk si. Phaisa kan thawh la kan he kan ṭhuat hna lai tiah a si lo ning cawnpiaknak nan luhmi vialte hi nan ngaihchih lo cun ṭih a nung tuk hi Jesuh nih a chim hi mu. Bawipa Jesuh nih a chim nan hngalthiam lo i a ka nawlhter ko hi a ka nawlhter ko hi kan relpiak ko hna cu keimah duh i a chimmi ka si lo cu mu kan relpiak ko hna timi te hi rak thei u rak thei u. Nihin ah cun kan khua le kan ram kong le ral kan dohnak kong he chet mino nan nan fir thluahmah nan fir thluahmah. Phaisa nan i bochan. Phaisa bak in heh chet tiah zoh hmanh u. Kan pa le hna ka khuaruah har tukmi ka lung a fak tuk ka lung a fak tuk. Zei ruang ti cu cun Bawipa rian ṭuanmi hna thla campiak mi a tlu cuahmah mi thla nan campiak hna i a dam cuahmah mi hna le dakaw duh ko in khua nan sa cu cawnpiak zong um ti lo ee cawnpiak zong um ti lo ee. Muihnak ah khan minung tam tuk an kal tikah cun muihnak he nan i ṭuai ve cu a fak tuk ka timi ka celh bak lomi cu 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 nihin ah cun zeitluk in dah kan ṭhut kan dir ning a hmaan lo timi te hi nan theih zungzal ko cu kan chim lengmang kan chim lengmang. Biatak ngeih cu kan duh ti lo ti. Mah duh a chimtu cawnpiaktu ngeih cu kan duh ti. Cucu kan zul fawn lo. Zei ruangah zul hmanh sul kan dam la lo. Zei ruangah Bawipa nih thlahpiakmi bia kan ngai nemam lo cu. Cucu nan theih aw, nan theih aw. Khrihfabu hna, mipi hna, hruaitu hna, mi zapi hna theihter Bawipa bia kan duh hna. Nihin ah hin hrokhrawl cuahmah i sual ngaihchih i kirnak hmun ah hin phaisa hin kan u kan nau hna hi kan bawmh cuahmah peng ko hna lai tiah ma nan ruah nan duh tuak hmanh u. Thla kan campiak hna la Bawipa na kan zaangfah la ti nan i ruahchanmi hi a hmaanmi si lo cu biatak si lo cu hihi nan theih lo caah Bawipa nan chimh lengmang hna cu tuah hmanh u. Nihin ah Bawipa na kan halmi cu kan sual kan palhnak kan zulhmi lam ṭhalo mertak hna selaw hi thil kan harsatnak vialte hna hi Bawipa nih a daihter ding cu. Nihin ah zei ruangah pakhat hnu pakhat in harsatnak le phunphun chuah nan thei maw? Kan lung kan ṭhut duh lo, kan sual timi lungthin kan nei duh lo, kan khua le kan ram le a sual ti lungput a nei duh lo. Khrihfabu kip nih democracy in kan kal, a sullam Satan khuachia khuakhannak i a kalmi kan si, aa hruaimi kan si ca ti hi theih nan duh lo. Cucaah cun nan celh ti lai maw? Khrihfabu hna nan celh ti lai maw? Heh chat tiah Khrihfa minung kha a uk te hna nan hna nan hrem hna tuah hmanh mu nan celh ve ti lai maw ṭih a nung tuk. Cucaah cun pei Bawipa Jesuh nih a rak ṭum i a chimmi hi nan pemh lo caan nihin ah Bawipa nih an chimh hna tikah hin Bawipa nih nan theih khawhnak ding te hin an chimh hna ṭih a nung tuk. Bawipa Jesuh a rak ṭum. Evangelist pastor hruaitu hna Khrihfabu ṭih a nun tuknak Bawipa nih an theihter ṭhan hna. Bawipa nih an theihter ṭhan hna caah hin Bawipa lei ah sual ngaihchih tein rak kir ko. Bawipa lei ah sual ngaihchih in hi democracy i hruainak i nan chuah lo si ahcun zei bantuk cawnpiaktu nan lak hna zongah nan luat hlei la lo. Cucaah cun Bawipa nih thil tam tuk in a lamkip in thil a tuah lai caah hin Khrihfabu chung zongah ṭihnung tuk lai. Khrihfabu chung zongah harnak nan tong cuahmah lai. Khua le ram zong harnak nan tong lai. Pumpak zong harnak nan tong lai. Innchungkhar ah phunphun harnak nan tong lai. Cucaah cun ṭih a nung tuk caah hin nihin ah zei ruang dah Thlah lo tein Bawipa nih a kan chimter lengmang. A kan chimter lengmang a ruang hi kan evangelist kan pastor hna nih mipi Khrihfabu hna nih an zulhmi lam ṭhalo hi Bawipa nih ka duhmi si lo timi hi hngal hna selaw an zulhmi lam hi keimah duhmi si lo tiah hngal hna selaw an sual a ngaihchih hna selaw hi khua le ram i ka tuahmi hna hi Bawipa tuahmi si. Kanmah ṭhat lo ruangah Bawipa nih a tuahmi an si. Kanmah ṭhatlonak te i a chuakmi kan a chuahtermi a si. Kanmah ṭhatlonak theitlai te kan ei cuahmahmi a si. Kanmah theitlai kan tuhmi theitlai kan zun cuahmah lio mi te a si ko timi hi i hngal hna selaw ka sin ah kir hna selaw Bawipa nih a ṭhatremnak in keimah nih ka khanpiak hna lai i tiah a kan ti lengmang i cucu nihin ni tiang Bawipa zaangfahnak thawngin ngol lo tein a kan chimter. Hi a kan chimtermi te hi nihin ahcun zei kan ti lai, a cheu nih cun kan zumh i cucu Bawipa bia bantuk tein mu a cheu cu kan zumh i Bawipa lam in Bawipa duh lomi lam in kan i mer i Bawipa duhnak kan i thim. Hi ai thim vialte hna Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cungah phan ko seh. Ṭihphannak a phunphun, ṭhihpheihnak phunphun kan ton lai. Asinain hi kan ton tik hin ai letmi kan sinak hnga lo. Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak nih in huppheng ko hna seh. A kir dingmi zong kan um. Hi bia Bawipa nih a kan thlahpiakmi a theimi chung zong in ṭhihpheihnak a ra i cu ṭhihpheihnak a rat tikah cun Bawipa duhnak in Bawipa duh lonak lei ah ai thimmi ai thleng ṭhanmi zong nan um caah cucu khua rak ruat law Bawipa huhphenhnak le Bawipa ṭhawnnak te hi kai bochan ṭhan ve ko lai tiin na kir ṭhan lo si ahcun na caah cun ruahchannak cu a um ti lo ee timi te kha van i theihter hna ka van duh i Ai thim vialte hna Bawipa lam tu ka zul ko lai. Zei bantuk harnak zong chuak ko ai kun seh. Harnak te zong hin Bawipa nih a ka khamh lo hmanh ah hin hi Bawipa nih a duh lomi lam ah hin cu ka kal hrimhrim la lo tiin Bawipa duhnak ai tlaihmi hna cu Bawipa ṭhawnnak nih hun pheng ve hna selaw Bawipa bia a rak thei rih lomi hna nih aw Bawipa nih a duhmi in rak si ṭung lo hi bantuk hna hi Bawipa nih a kan fialmi si lo tiah an rak theih tik i Bawipa lei ai mermi hna kha Bawipa ṭhawnnak nih phan ve hna selaw Bawipa huhphenhnak nih phan ve hna selaw cuticun Bawipa a lawmhtermi te kan si khawh cionak nih khuaruahhar a ṭhawnnak nih kan huppheng ko seh. Cun Bawipa nih a thenh cuahmah hna lai. Hi hruaitu evangel pastor hna Bawipa lam mi a tlauter cuahmahmi, a pialpi cuahmahmi hna, lai a nawk cuahmahmi hna, Bawipa duh lo ning a thu a dirmi Khrihfabu Bawipa duh ning a kal lomi vialte hi Bawipa nih a thenh cuahmah hna lai. Cu a thenhmi chungin Bawipa nih khamhmi Thiang Thlarau ṭhawnnak nih huhphenhmi kan si khawh cio nakhnga Bawipa ṭhawnnak cu nan cungah phan ve ko seh. Kan cung nan cung cio ah phan ve ko seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna.